Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Alladzi tatimmu bi ni'matihi shalihat. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana bihidayatil Islam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina, amma ba'd. Ma'asyiral muslimin, hadirin wal hadirat, Bapak dan Ibu yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, iyana kapangngi ada kaminang sitinaja yaddampi-rampiang ilalenna i wettue. Nassabari nato pada engka pole ilalenna i onrongnge, salaiwi koromai bola tudangetta. Dan saya pikir ini adalah waktu yang paling baik untuk istirahat. Naiyakia tidak kurang dari apa keinginan kita untuk menjadi umat Rasulullah yang seutuhnya. Iyanatu saba'na mungkin tidak berlebihan kalau kita mengatakan bahwa iyanai tudang-tudangengnge kaminang maladde napoji surona Puang Allah Ta'ala. Inilah majelis yang begitu dicintai oleh Rasul. Nasaba iko engka to sipulu-pulu pada-pada iye, engka dua agaga taruntu de nappunnaiwi iya manenna rupa tauwe. Bahkan hebatnya, sebelum saya berdoa, di akhir acara, iyero Puang Allah Ta'ala nasuro memenni malaikatna millau doangekki. Kira-kira kalau ditanaiki, tega matareng doanna Pak Ustaz daripada doanna malaika'e? Tega matareng doanya? Hebatnya Bapak dan Ibu, iyako engkaki tudang-tudang sipulung makkue, engka dua maladde nillau malaika'e untuk idi ri Puangnge. Bukan kita yang mendoakan diri kita, tapi malaikat yang doakan kita. Apa doa malaikat yang pertama? Makkedai malaika'e, "Eh Puang, engkaro atatta sipulung-pulungngi, mammagi-magi iyero asipulung-pulungenna, aja nasalaiwi onrong tudangenna ri wettu de'pa maddampengeng manengngi jolo dosana. Allahummaghfir lahum." Ya Allah, ampunilah dosa-dosa mereka. Jaji, iyetu dosa-dosata nangnge tabe, dosa-dosa yang pernah kita lakukan sebelum bermajelis seperti ini, maka selama kita istiqamah bermajelis-bermajelis seperti ini, maka sepanjang itu dosata akan digugurkan. Namo cakkarudduki, Ustaz, namo. Yang penting kamuki. Karena malaikat akan cari itu. Nasabakang okko padde'na pada-pada maneng bateta maringkalinga. Tapi berkahnya silaturahim, maka ini akan menjadi tariqatul maghfirah. Jalannya Allah, jalanta semua mammagi-magi naddampengi atas salatta. Itu malaikat yang doakan ki. Malaika'e millau addampengengi atas salatta. Saya tanya dulu ibu-ibu akur, ada yang tidak punya dosa enggak? Ada yang tidak punya dosa? Kalau saya tambah pertanyaanku, ada yang selalu berdosa? Ada? Bagus, Ibu. Orang yang merasa dirinya selalu berdosa berarti punya motivasi untuk taubat. Lebbi moi tiita macarepa aleta daripada tiita makanjai aleta. Karena terkadang ada orang yang diterpa penyakit sombong, penyakit takabur, karena melihat dirinya lebih hebat dari orang lain, maka sebaiknya perbanyaklah istighfar. Ipamegaiwi istighfarta nasaba magai, nasaba iye wettue makkukkue Bapak dan Ibu e, de sedding nessakkeda tegaki monro de nagaga dosa. Keadaan memang menuntut kita seperti itu. Saya tanya ki dulu, boleh ibu-ibu akur mungkin bisa selamat dari dosa mata, tapi dosa telinga siapa yang jamin? Ada orang yang selamat dari dosa mata, selamat dari dosa pendengaran, tapi dosa hati ada yang jamin? Maka hebatnya orang, Pak. Iyanatu nakkeda agamana Puang Allah Ta'ala. Na iya to makanja'e, iyanaritu to de, aja takkeda to makanja to de nengka namadosa. Tapi iya tellae to makanja sitongeng-tongenna, narekko nissengngi alena madosa, naluru masija millau toba ri Puang Allah Ta'ala. Karena al-insanun mahallul khata'i wan nisyan. Iyatu idi rupa tauwe, Pak, onronna memang atakkalupangengnge sibawa atassalangengnge. Tidak ada orang yang dijamin untuk tidak pernah berdosa. Makanya, alhamdulillah, wadah-wadah seperti inilah baik sekali, Pak. Ajang silaturahim inilah makanja ladde. Nasaba magi, makkuke meloki mappuberre appalang. Iya, makkukkue appalatta tu ipuberre. Tania dosata ipuberre. Kecuali matu ko engkana mabbisi-bisi monri ya, mappamulani tu mappuberre dosa. Tapi selama kita mampu istiqamah, mendengarkan, kita menyimak, insya Allah itu akan jadi tariqatul maghfirah. Bagusnya lagi, berarti penga mettaki tudang tu marengkalinga, berarti penga mega to tu dosata yaddampe. Jadi to syukur pammasena Puang Allah Ta'ala narekko purapi mangaribi ni pajai. Ya, Anda puas, saya. Tabe. Nah, inilah silaturahim, Pak. Maka yang pertama yang kita dapatkan doanya malaikat itu pasti kita didoakan ki untuk diampuni dosata. Yang kedua, wah, ini hebat. Yang kedua, malaikat akan minta kepada Allah, "Allahummarhamhum." Ya Allah, rahmatilah mereka, ya Allah. Amaseiwi Puang, tarengngi mase Puang, berikan mereka rahmatmu ya Allah. Maka hartata, kedudukanta tidak akan punya nilai ketika kita tidak mendapatkan rahmatnya Allah. Tapi sekecil apapun nikmat Allah, yeko engke masena Puang Allah Ta'ala, iyanatu nassabari, Pak, nabbarakka jama-jamatta. Nasaba iyatu itella'e mase, Pak, rahmat itu adalah pemberian luar biasa dari Allah. Makanya kebetulan paccaramae asenna to. Kebetulan. Kenapa saya katakan kebetulan, Puang? Karena iro ya asekku timpuku bunga jaji tania iye, Pak. Iye, maloppo-loppo mana kasi sinne asekku. Saya kan lahir di Palu, Puang. Iyaro tempoku jaji ko Palu, kappura matokka mabiccu. Iyaro tempoku jaji ko Palu, mabbali bola ka punnai Sumber Sejahtera almarhumah Haji Petti. Mabbali bola ka. Jaji, iye ko loi jokka tomatoae mabbalu, alena monrokka. Jaji napadangi makku, makanja je kapang narekko muselle-selle asenna anakmu, makanja sa, tapi iko iya sappa-sapparengngi makanja-kanja nengka bettuangenna. Nasaba ira tempoku jaji, Pak, tania rahmat asekku. Niga pale asakku tempo ku bunga jaji. Terlalu kerenlah untuk kita saat ini. Namaku dulu waktu kecil itu adalah Romi. Tongeng kai? Romi. Nasaba iyaro tomatoa riolo biasa tolo menonton bioskop Romi dan Yuli. Jaji na makkeda matu kongkanaku magerta-gerta. Tapi magerta pi Ahyar. Magerta-gerta. Engka magerta engka budi. Manessani pabburane ga. Iya kan? Yalengngi aseng Romi. Baje messui matu magerta pada Romi. Ya, tapi ya inilah pemberian Tuhan. Makanya Haji Petti katakan, magana narekko selleiwi asenna anakta. Jadi dikasihlah dengan nama Rahmat. Mamagi-magi wedding mancaji mase ri idi, wedding to mancaji mase ri to egae, na wedding to mancaji mase kasi natabbukka laleng agamana Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Maka saya ingin katakan bahwa ternyata doa itu bukan hanya sekedar doa eksplisit yang kita mengangkat tangan kemudian kita berdoa. Betul, itu adalah bagian daripada doa. Tapi ungkapan-ungkapan kebaikan itu juga adalah doa. Termasuk nama. Termasuk nama itu adalah doa. Kenapa Ananda dikatakan Akhyar? Tahu artinya Akhyar? Akhyar itu pilihan. Banyaknya anak muda di Sidrap, tapi segelintir orang yang punya suara seperti beliau. Makanya dinamakan Akhyar. Pilihan. Maka Allah yang memilih kita. Banyak orang yang mungkin bisa gabung di majelis akur seperti ini, tapi kitalah orang-orang yang dipilih oleh Allah untuk hadir. Kenapa kita dipilih? Karena kita punya rahmatnya Allah. Engkai mase'na Puang Allah Ta'ala ya punnai. Makanya tabe Bapak dan Ibu, saya selalu bacakan itu. Di mana pun nikmat yang Allah titipkan, pasti saya baca. Karena saya takut, mama, aja amma iro pammasewe, pa aja amma iro pappinyamengngi, de' nasukku appedecenna ri Puang Allah Ta'ala. Makanya saya selalu, ketika dapat nikmat saya selalu baca, "Alhamdulillahilladzi tatimmu bi ni'matihi shalihat." Ya Allah, alhamdulillahilladzi, sininna asukkurukengngi Puang, idi manami punna, alladzi tatimmu bi ni'matihi shalihat, iya weddingnge passukku-sukkui pappenyamengngi ilalenna pappedecengngi. Penting ini, Bu, nasaba magai sarekkuammenna tuju-tuju allaleng akkatotongetta. Apalagi menjelang bulan suci Ramadan. Apalagi meloni mappuasa. Pura manenni makkamaja inreng? Ah, purani? Tawaja inretta. Inreng puasa waseng. Tawaja inretta. Nah, pertanyaannya sekarang. Iyaro ramalangnge, Ramadan itu kan adalah tamu agungta. Kalau kita punya tamu agung, mesti persiapan kita juga harus bagus. De'na wedding sitengnga-tengngami bateta mappasadia. Idi lagi, taniaki tamu agutta padatta rupa tau umpamana, namakko batena malaki jamuan. Mulai dari es. Engko poro kapa matu ko yawa? Ini kan artinya apa? Bagaimana kita mempersiapkan itu untuk tamuta? Nah, sekarang pertanyaannya, bagaimana dengan Ramadan ini? Apa yang mesti kita persiapkan ketika Ramadan akan datang? Iye ko de'na makanja bateta bokongi, aja amma engke ramalangnge pappada-pada moi to laba eto makkukue. Ini harus kita perbaiki, Pak. Karena kenapa? Ramadan itu menjadi ajang perbaikan diri. Aja amma pada-pada mate ramalangnge tau laba e pada-pada mate, berarti itu kan satu kemunduran, Pak. Itu kan satu kemunduran. Makanya, paling tidak, iye ko melo itama ramalangnge, aga perlu tapassadia? Yang pertama perlu tapassadia persiapan ilmu. Itu penting. Nasaba iye ko makanja i bateta pahangi pakkasiwiangnge, maka ada motivasi kita untuk ibadah. Itulah pentingnya ilmu. Iya ko tissenni paddissengenna bere jama'e, tidak mungkin tito monro bolata massempajang iya ko wedding mokki lo masigi'e. Karena ada ilmunya. Kalau kita tahu ilmunya, bagaimana pahala baca Quran ketika Ramadan dibanding selain Ramadan, Berarti ada semangat berlimpah dan bertambah ketika kita baca Quran di bulan Ramadan. Kalau kita punya ilmunya, bahwa bagaimana Rasulullah adalah orang yang paling dermawan, tapi sahabat mengatakan, "Saya tidak akan pernah melihat orang yang paling dermawan di bulan Ramadan kecuali Rasulullah." Berarti ada semangat untuk menambah rasa dermawan kita di bulan Ramadan itu. Makanya kita butuh ilmu, Bu. Nah, inilah pentingnya ilmu-ilmu yang seperti itu. Kita tahu ilmunya puasa, kita tahu ilmunya tarawih, kita tahu ilmunya tahajud, kita tahu ilmunya salat berjamaah. Untuk apa? Agar motivasi ini bertambah di dalam beribadah. Apalagi tu sempajang berjamaah tu luar biasa. Yang pertama. Yang kedua, apa yang kita persiapkan sebelum Ramadan? Yang kedua adalah taubat. Ini kita mesti persiapkan. Mesti ipaccingi memang jolo aleta nappa tottama Ramalangnge. Mesti ipakanjaki tobatta nappa tama Ramalangnge. Mesti ipakessingi bateta millo toba ri Puang Allah Ta'ala nappa tama Ramalangnge. Aga saba'na? Sarekkoammengngi ketika Ramadan itu datang, maka kita sudah dalam keadaan bersih. Bersih bukan hanya secara fisik, tapi bersih secara zahir dan batinta. Maka kita mesti beristighfar. Kita mesti banyak-banyak bertaubat. Makanya tadi saya sampaikan, iko engka komunitas di sini yang tidak pernah berdosa, barangkali mungkin kita termasuk orang yang takabur. Kita termasuk orang-orang yang sombong. Karena dosa inilah sebenarnya, biasa ka makkeda ye, biasa tu idi rupa tauwe, Pak, iyetu dosae punya imbas yang besar terhadap perjalanan ekonomi kehidupan kita. Berani ka rampe iye, Pak, nasaba engka metto tu dosa, uppanna-uppanna tili ijama iro, Pak, marejji-rejji pakkalinota. Marejji pakkalinota iye. Iyana iya lasai tabolai, Pak, marejji-rejji pakkalinota. Bettuanna ada, engka sa dalleta, tapi marejji genne. Apa yang menyebabkan? Iya gaga siddie. Makanya tacoba gare taparessai, tabilika paressa-paressai. Saya juga mengintrospeksi diri saya. Yang pertama, tabe. Yang pertama, ada ungkapan seperti ini. "Idza ra'aita ghasyawatan fi qalbik." Ini yang pertama. Saya ulangi. "Idza ra'aita ghasyawatan fi qalbik." Iye ko mitai atimmu ti masessa. Kira-kira ko lasa atau tania? Lasa atau tania? Lasa loppo. "Idza ra'aita ghasyawatan fi qalbik." Jika kau lihat hatimu itu selalu sempit, timacipi atie, timacipi akkatotoe, pokoknya sempit hati ini. Satu. Yang kedua, "Wa di'fan fi jasadik." Iyaro watakkaleta, Pak, magala irita narekko najamai linona, tapi ko akhiratna liwa kuttutta. Ini juga penyakit, Pak. Persoalan dunia terkadang kita begitu kuat, tapi diperhadapkan dengan persoalan ibadah kita terkadang mengundur-undur dan mengulur-ulur waktu. "Wa di'fan fi jasadik." Kita punya kelemahan dalam diri. Ini juga penyakit, Pak. Lasa to iye. Dan yang ketiga, "Wa hirmanan fi rizqik." Seolah-olah rezekimu itu Allah jauhkan. Jadi tellu lasa iye. Hati yang sempit, fisik yang lemah dalam urusan ibadah, tapi kalau urusan dunia dia kuat. Dan yang ketiga, rezeki kita itu seolah-olah sulit. Isseng. Iyana dibola iye tellue lasa, Pak, aja na mega takapesa. Aja na mega taparessa. Siddimi passabarenna tellue lasa. Iya namubba iya tellue lasa, iya mi bawa lase, iya mi bawa lase nassabari. Aga iro? Dikatakan di situ bahwa jika ketiga penyakit ini berkumpul dalam hidupmu, fa'lam annaka qad takallamta ma la yu'nik. De gaga nassabari itu lasammu, sangadinna nulle megangngi kapang akka timummu ri anu de natuju daripada akka timummu ri anu tujue. Iya nassabari, Pak. Kalau mulutmu terlalu banyak bercerita terhadap hal-hal yang tidak manfaat, pasti akan berimbas pada kehidupan hati. Pasti akan berimbas pada kehidupan ekonomimu. Pasti akan berimbas dari caramu beribadah. Kenapa? Nasaba biasa tu narekko ti mannenna salaki, Pak. Mannenna salaki bettongenna ada de na sembarang ipau, Pak. Itu kan muaranya ke hati, Pak. De narisseng tanggung niga padatta rupa tau mengkalinga adatta nawedding tersinggung na mapeddi atinna, Pak. Makanya itulah sebabnya kita mesti berhati-hati dalam berucap. Iyanatu saba'na narekko engka gaga melo tapau, Pak, tepakanjaki lalo jolo timba-timbana nappa tapau. Nasaba magai, Pak? Iyetu adai, Pak, ini tu yappunnai narekko ko mopi ilalenna sumpatta. Tapi iye ko ipessu di itu adai, siaga to mengkalinga, belum tentu pada-pada batena pahang. Belum tentu orang punya pemahaman yang sama. Makanya apa yang kita butuhkan, timbang sebelum kita berbicara. Kalau seumpama lisan ini bisa terhindar dari dosa, siapa tahu jempol kita lagi yang menjadi wasilah dosa. Share, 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 share. Ya kan? Makanya pengajian-pengajian ini untuk mengokohkan jiwa kita. Maka de mammagi-magi dari majelis-majelis sederhana seperti ini akan muncul orang-orang yang mampu menjaga akhlak perbuatannya. Baji makanjai kedo-kedota, makanjai ampe-ampeta, makanjai werekkadatta. Okkoki ambo anakta makanja to werekkadatta. Aja to siruntu padatta rupa to makanja, okkoki ambo anakta malasso kongkai po pakanjaki. Apa magai aja amma, Pak, munonno toi cekna Puang Allah Taala pole okkoi manangi bateta mappopoko ambo anakta. Aga tolirangi ambo anakta? Ambo'na, nih, ambo'na, bapakna, atau ayah, ayah. Biasanya kan begini, Pak. Biasanya kan yang begitu-begitu itu luntur. Jadi, biasa kalau pengantin baru, ayang dan sebagainya. Idi ayah, bunda. Genne dua, ambo'na, indo'na. Hal-hal seperti itu kan berubah kadang. Padahal kan kita tidak mengerti bahwa sejatinya ungkapan-ungkapan yang menyenangkan itu juga adalah wasilah kebaikan. Ungkapan-ungkapan sederhana itu menjadi jalan kebaikan. Kita kan tidak akan pernah tahu, makanya tabe. Ina tu saba'na idi makkunrai tabe. Wanita ini luar biasa, Pak. Wanita ini luar biasa. Biasa disampaikan bahwa iya ko melo i makanja pappedalle'na buranemu, melo makanja pappedalle'na lakkemu, ko engka massappa-sapparekko, pakanjaki jolo idi makkunrai. Bagaimana caranya? Lepaskan dia dengan penuh ikhlas dan doa. Doakan mereka. Makanya ada orang yang luar biasa. Onro kanja'na batena mappideceng ri padanna rupa tau, Pak. Terkadang ada ungkapan-ungkapan yang keluar itu kadang membuat kita merasa tersinggung. Cedde-cedde tersinggung sih, kan ada orang seperti itu, di. Cedde-cedde tersinggung sih. Tania tu matu alena ipau. Merasa sih. Padahal laleng atinna alena memang mo jero. Alena memang mo. Cuma kan persoalannya, tabe, iyenaro naskedai agamana Puang Allah Ta'ala. Iye je tu sitongeng-tongenna idi mappada. Kita kan semuanya bersaudara. Aga itella silessureng, Pak? Kalau menurut pemahaman saya, Pong, tabe, akur ini jangan cuma sampai esensi dunia kita dapat. Tapi iyaro yakkatta iye, Pak, mammagi-magi matu okkoe, engka dua tellu pole okko idi wedding meweki okko akhera. Kan begitu ji tujuanta sebenarnya. Contoh-contoh, Pak. Bukankah dalam riwayat yang panjang itu disampaikan, iyaro tauwe matu ko akhirat kan pada sisappa manekki. Ibu nasappa pak koordinatorna. Idi tasappa pak ketuata. Iya ko tasappa ni matu padatta rupa tau, na de igaga taruntu, kan kita bisa minta kepada Allah. Bagaimana cara kita minta kepada Allah, "Ya Allah, engka je kasi tau usappa na de uruntui." Maka bagaimana cara kita menyelamatkan? Maka ada yang dinamakan dengan syafaatul hasanah. Orang yang punya kebaikan yang lebih diberikan kemampuan oleh Allah untuk menolong saudara-saudaranya yang mungkin akan dijerumuskan dalam neraka. Lo na musappa. Siapa tahu ada anggota akur di sana. Melo ni kasi ipatama ilalenna neraka na tappa engka mukki nangnge mewaiwi. Itu boleh, Pak. Makanya dalam Al-Quran itu disampaikan, "Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana." Kan ada orang, "Wa kuntum ala syafa hufratin minan nar." Engka tau kasi melo ni ibuat tama ilalenna neraka, tapi tiba-tiba muncul satu orang. Ada orang yang mengatakan, "Ya Allah, itu adalah saudaraku. Ketika di dunia, saya salat sama-sama dengannya, saya puasa sama-sama dengannya, dan sebagainya." Maka kita berhak untuk menyelamatkan mereka. Wedding tapassalamat tau, Pak. Maka iyena, Pak, akkattata mammagi-magi pada weddikki simata sisalama. Pada weddikki simata pada lolongengngi assalamakengnge. Kita kan akan nanti baku cariki semua. Pada sisele-sele sisappaki. Magi na sappaki, Pak? Nasaba aja amma kasi de nagenna decetta, maka engka silessuretta ilalenna pappidecengnge, maka itu yang berhak menolong kita. Iyanaro mewe manaki. Makanya itu luar biasanya sebenarnya, bahwa betapa orang-orang yang selalu bermajelis itu bukan hanya kebaikan dunia yang akan mereka dapatkan. Bukan hanya kebaikan dunia yang akan mereka raih, tapi yang akan mereka dapatkan jauh daripada kebaikan dunia ini. Apa itu? Ketika di akhirat ada tangan-tangan tulus yang akan menolong kita. Ini ritella silessureng tongeng-tongeng, Pak. De napada silessurengenna tese-esa makkukue. Iya pa nasappaki kong kasi elokna. Iya ko de nagaga nita mata, nabbokorini. Siddi to lasa iye. Makanya tabe, ina tu nakkeda to panritata, jamo ja muladde sanre ko padamu rupa tau. Nasaba okko makko tu maladde sanre, nokko makko naballe sanreseng. Makanya kita mesti tahu, Pak, bahwa jangan pernah kau menitip cintamu terlalu kepada sesamamu, tapi titiplah cintamu itu kepada Allah lewat ibadah dan doa-doamu. Makanya orang yang baik itu bukan ketika mereka saling mendoakan ketika bertemu seperti ini. Tapi prinsip saya, Pak, de nagaga paddoangeng kaminang maraja sangadinna narekko engka siddi rupa tau, Pak, de napaja nillau doangi padanna rupa tau, Pak, narekko de nisseng pada oroanena itu tau doangi. Makanya saya mohon maaf, ini ada satu, barangkali bisa dijadikan satu amalan, ya. Iko engka siji selletta tita masessa kasi. Engka pada oroaneta tita masessa ladde. Apapun bentuk kesulitannya, coba kau hadirkan orang itu, Pak, dalam doata. Salah satu doa yang tidak mungkin tidak diterima oleh Allah adalah doa zahrul ghaibi. Mendoakan seseorang, Pak, tanpa sepengetahuan orang itu kita doakan. Itu doa yang luar biasa. Yeko engka tau, Pak, mulle millau doangengngi tauwe, na de nissengi te makkeda illau doangeng ko alena, Pak. Itu doa yang tidak mungkin tertolak oleh Allah. Kenapa doa ini, Pak, tajam? Kenapa doa zahrul ghaib itu mustajab di hadapan Allah? Nasaba de'na iya manenna rupa te, Pak, mulle jamai. De'na iya manenna. Apa mega to makkeda, iya lagi makurang doang, lo site millau doangekka. Iya lagi temma doang. Tapi di situlah letaknya Allah melihat mana celah-celah yang jarang orang lakukan, Pak. Makanya banyak ibadah yang bernilai mulia di hadapan Allah karena jarang orang lakukan. Contoh, tahajud. Tahajud itu kan mulia. Kenapa tahajud mulia dibanding salat-salat yang lain? Karena kebanyakan orang yang terlelap dengan tidur lelapnya daripada orang yang begadang untuk meraih ridhonya Allah. Makanya tahajud itu mulia. Yang kedua, hujan. Iya ko bosi, Pak. Kenapa ketika hujan itu banyak doa-doa banyak diijabah oleh Allah? Karena pintu langit Allah buka, tapi jarang orang yang mengangkat doanya ketika hujan. Megangngi mai te, Pak, maddareki narekko millau daripada maddoang. Bosi si. Oke. Bosi si. Kenapa? Makanya celah-celah seperti ini kita harus kita punya ilmunya. Oh iya, ko bosi, mega to takkalupa. Saat itu saya mesti banyak berdoa. Tahajud jarang orang lakukan, maka saat itu tahajud itu harus maksimal. Berdoa, ada orang yang tidak mungkin, mungkin bisa tidak diijabah doanya oleh Allah. Tapi kita coba dengan caranya. Caranya bagaimana? Kita doakan orang itu tanpa sepengetahuan mereka. Kenapa? Kata agama mengatakan, iye ko engka to millau doang te madeceng, Pak. De'pa nalettu paddoangemmu ko toi, makkeda memang ni malaika'e, "Mithlu laka ma fi du'aik." Apa yang kau doakan, lebbi riolo mappunnai daripada nappunnai to millau doangengnge. Kanja'na tu narekko millau doangngi te, Pak. Hebatnya itu kalau kita doakan orang lain. Makanya biasa wengkalinga gurutta Ustaz Yusuf, engka to ceramana makkeda, "Iko melo ko mita te makanja, iko bali bola melli motor, iko lo cicil ni." Kan seperti itu. Berat atau tidak? Berat sekali. Berat sekali. Makanya ada celah untuk melakukan ibadah-ibadah besar. Kalau orang tidak mampu dan kita punya kemampuan, bantu mereka. Nah, inilah sebenarnya kita ingin hidupkan dalam kehidupan ini, Pak. Ibadah-ibadah sosial ini jauh lebih penting juga daripada ibadah-ibadah pada kita. Karena ada orang kualitas sholatnya bagus, puasanya bagus, tapi belum tentu bagus ibadah sosialnya. Contoh kecil, Pak, contoh kecil, contoh kecil. Okkona lagi, Pak, manessa to lo Mekka umpamana. Kita berangkat umrah umpamanya. Biasa saya sampaikan sama jamaah, Pak, tabe. Iye ko okkoki Mekka paccecereng, lebbi pekkoki todda angin. Iye ko okkoki Mekka makurang sabbara, lebbi pekko lisuki. Apa biasa ko lisu ko manessai. Manessa Masjidil Haram monri massempajang. Masjid Nabawi monri massempajang, Pak. Tapi biasa, Pak, makurang sabbaraki magai. Nasilulu-lulu mupi tekko tengnga makkedde memeng no iko. Manessa sillomu pura massempajang ko Masjidil Haram sibawa Masjid Nabawi. Kenapa? Ada rasa sabar yang tidak terasah. Padahal masigi malebbi monroi massempajang. Masjid yang paling mulia ko tempat ibadah. Tapi ternyata masjid yang mulia ini tidak mampu mengasah kesabaranta. Biasa saya sampaikan sama jamaah begitu. Iye ko okko ko Mekka makurang sabbara, lebbi pekko lisu ko toddangangi. Iye ko okko ki Mekka kita kurang untuk menerima kekurangan orang, lebih-lebih ketika kau kembali ke kampung. Karena di sinilah kita diajar sebenarnya bagaimana kita menghargai orang lain. Karena kenapa, Pak, tabe? Iye ko engka tau, Pak, ipakatuo pappeneddinna, Allah akan senang ketika engkau mampu memasukkan kebahagiaan di hati saudaramu, Pak. Sama halnya tabe, kita berpikir bagaimana kita melakukan prioritas dalam kehidupan ini. Contoh umpamanya, ada masjid, kalau secara kasat mata sudah sempurna pembangunannya, mana lebih bagus, Pak? Menyumbang di masjid daripada membantu orang yang membutuhkan? Kega malebbi? Ipatami sumbangetta ko masigi, tapi makanjani masigi e, tapi engka bali bolata kasi, kega pottu nalolongeng pappedale, kega malebbi? Ini yang kita mesti munculkan, Pak. Ini yang jarang orang lakukan. Karena kenapa? Karena mereka ingin nampak. Ibadah kita ini masih terkadang kita ingin tampak, itu tidak salah. Tidak salah menampakkan ibadah, tapi cobalah kita berpikir bagaimana ibadah sosial ini pun kita mesti latih. Mite padamu rupa tau perlu, maka kita bantu. Contoh, kega mega palanna massidekkai na iya mappinrengi. Tega mega palanna? Massidekkai atau mappinrengi? Itu padaki. Mega appalanna to mappinrengnge. Magai, iye ko massidekkaki, wedding jaji engkamu agaganna ti tasidekkai. Betul? Tapi iyetu kasi to mappinrengnge, to parellu tongeng mitu nalao. Dan itu kan dilihat oleh Nabi ketika naik berisra mi'raj. Aga nita Nabitta okko yase'na babanna suruga. Nite bacana makkeda, lebbi makanjai tau mappappinrengnge daripada to massidekkae, 18 derajatna lebbina. Magai, iya ko to massidekka, Pak, biasa tu engka mato gaganna tena risidekkai. Tapi iya ko to mappappinreng, Pak, biasa to kasi ciatongami tu temmakko nalo te mappinreng. Yang penting tawajai. Makanya kan coba tabe, nanti coba tanyakan sama Nan. Ayat yang terpanjang dalam Al-Quran itu, Pak, kan tentang ayat utang piutang. Iya kan? Makana, iyanatu saba'na, Pak, iya ko engka to minreng okko idi, usahakan tauki. Sekecil apapun bentuk pinjamannya, tulis. Sijikku ustaz, padaraneku oki toi, degaga, Pak, appadorangenna dia, ko dia pada-pada, Pak, isa atinna te. Apa iya tu duit, Pak, degaga pada buranengenna tu. Degaga, mesti moki. Namo silessureng ta oki tare makanja. Apalagi, Pak, tabe, mohon maaf, waliyadzubillah. Apalagi ko mati ni tau. Tiba-tiba diumumkan. Engka ammana kasi inrenna to matewe. Lomokki mapparapa. Padangi simpulolona. Aga na ko engka to tappa mengaku, ye pura tu minreng ke buttinna. Makanya mesti ada bukti. Aya ko engka to minreng, Pak, woki. Dewa di dewoki mage. Maka jeraji, Pak, narekko to jokka singa lebbi picaina na idi. Ah, makanya rumusnya begini. Kalau kita pergi pinjam sesuatu, niatkan memang mi untuk bayar. Apa iya ko degaga niat muwaja itu ikuti minreng ko de muwaja itu. Mulai waja, Pak. Nasaba mai kecuali iko tassidekkangngi pada-pada aleku. Ini kisah nyata, Pak. Ini kisah nyata. Iro iya, poleka maccarama bali kampong. Sisenna puraka maccarama, iye, kan engka nalakki tauwe. To? Iyaro tempoku pura nalakkasi utarimani. Tapi kebiasaan saya, kalau ada rezekiku begitu, pasti saya kasih ke bendahara dulu. Sorongnge jo bendahara. Bendahara satu. Torongnge, tabe. Hah? Baik, Pak. Bendahara satu. Hah. Bendahara satu. Bendahara satu. Allahu Akbar. Bendahara satu. Iya kong kasi polia wale si bendahara dua. Curiga ni to. De, pada-pada mai matoro. Baru satu. Baru satu. Baru satu. Baru. Nah, persoalan begini. Iyaro kasi tempo nawalang, dia baca itu tadi doanya, Pak. Alhamdulillahilladzi tatimmu bi ni'matihi shalih. Agar nikmat ini menjadi nikmat yang seutuhnya. Dia baca. Kita ambil dan tidur. Puraki massempajang subuh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Iro iya, Pak. Dewa terru buka pintu nasaba mapettang mopi subuh-subuh. Silo tepper massempajang subuh. Buka tellongangnge, engka to mabbombo. Mabbombo. Aku mabbombo. Sisenna mabbere selleng akkatellu ye. Lo na buka ragi tanga. Nappa kuto tarima tamu, ternyata appana jolo wita. Ajena wita. Maddapi moga ko tanae. Apa subuh-subuh mopi. Makkedaki tau moga ji. Tau tongammu. Ah. Jaji tamani kasi mabbere selleng natama. Ini nyata, Pak. Iyaro tempo natama kasi napauni. Tabe na Ustaz. Matana ajeku utuppu ujokka bolata parelluka kasi makkukkue. Makkedaka tabe aga tapparelluang. Makkedaka parellu laddeka na. Iyaro ya makkedana parellu laddeka, makkedana parellu laddeka, saya langsung katakan insya Allah. Depa nateppi ro matu makkeda memang na insya Allah. Nateppupi ro matu utasseleng. Nakkeda, makkedaka iya insya Allah ubantuki. Siaga tapparelluang. Subuh-subuh ye. Kedaka siaga tapparelluang. Nakkeda ko engka jolo na sekitar 2 juta. Bah, maseleng na. Mega ya iro, Pak, 2 juta. Dena pada anggotana akur, dena siaga ero ko 2 mi juta. Nakkeda engka jolo 2 juta na taroni pale tapasilele. Jaji iro iya pa makkeda ka jolo. Tama ka jolo padangi kasi. Apa de ya diku. Dina maneng. Kan suami kan begitu. Semua uang milik istri. Wah, tapi makkeda ibu ya betul. Waduh. Tappa betul. Waduh. Makkeda ka taro jo tama ka padangi kasi nasaba alena punna ya dena gaga diku. Siddi rupiah diku makko ke de gaga. Tapi ko alena utanenu lengka mo kapang. Bukkai na wenni, kan ka dalle na wenni. Pole soli kampong. Jadi, nasaba 2 mi juta napparelluang, upassalani 8 juta, wabberani jolo 2 juta. To? Upassale 8 juta, ka 2 mi juta napparelluang. To? Jaji megangngi merekenna monrene yabberengnge. Jadi iyaro nangnge pa makkedana, talani de, talani. Jaji walani nasaba to parellu ji. Saya betul-betul lihat itu. Nasaba to parellu, nakkatenni namo e iro die 2 juta e, napajjemme-jemme i okko atinna kasi nappa melo doang. Mammagi-magi na mege pappatolana na iya anu mabbereng. Iro napau. Jaji iro tempona wangkalinga pura napau makkuro makkedaka, talani tu die ye. Tala bawanni. Tapi ye ko tingerra tawaja, tawaja mukka. Kan upakaiga mi istilahna. Bettongenna iye ko de gaga pale aja, de to passaki parewa i. Tapi iye ko engka ingerra mukka. Tapi iyaro wettu napajjemme-jemme nasaba to parellu ladde kasi, to parellu. To parellu. Saya bilang dalam hatiku, Pak. Biasanya orang-orang yang seperti ini, Pak, matteru-teru, Pak, dongenna yolona Puang. Iye ko pabbalu, de nulle palabai. De nulle palabai, subuh-subuh mappinreng, de nulle palabai, Pak. Magi, pemmali pabbalu e, prinsipna, pemmali narekko mappappinreng ele-kele. Matu pi tattakaki. Matu pi. Ba, magai, nappemmali ladde. Tapi saya ambil sisi baiknya, Pak. Bukankah setiap pagi itu ada dua malaikat yang Allah turunkan khusus? Satu tugas malaikat, malaikat ini bertugas mencari orang-orang yang mampu melapangkan rezekinya di waktu pagi. Iya metto miro jama-jamanna malaika e, Puang. Engkai atammu appassagena e, mammagi-magi na mega pattolana. Tapi engka to malaika napanonno Puang ko elei, aga tosi nasappa to engkae naliwa sekke'na. Makkedai malaika e, "E Puang, engka atammu, engka agaganna, engka to perlu naika de napassagena ri wettu ele'e, mammagi-magi Puang, naberasa iyewe waramparanna." Makana engka tu itella passadaka, Pak, sedekah subuh di. Di situ sebenarnya rahasianya, Pak. Okkoni tu monro, kenapa? Karena langsung didoakan oleh malaikat. Dan ini yang saya pahami, Pak. Malaikat doakan ke orang ini pun berdoa dengan penuh nikmat yang luar biasa. Mammagi-magi, Pak, namega pappatolana tu dah. De naseddingi alena, Pak, nasaba perlu ada nakokkonna mo dui e, Pak, namo mabbere sellenna nak de to. To parellu ladde kasi. Parellu pammasena Puang Allah Ta'ala, Pak. Singkat cerita, pammasena Puang Allah Ta'ala, massempajang asara ka ko Masjid Agung Pangkajene. Tiba-tiba handphone berbunyi. Apa bunyinya? "Tabe Adinda, silakan kita cek rekeningta." Berapa yang saya pinjamkan tadi subuh, Bu? 2 juta. Tapi Allah ganti berapa? Sore itu Allah ganti 25 juta. Saya tidak ingin mengatakan saya sombong, tidak. Tapi saya ingin sampaikan bahwa wallahu fi aunil abdi ma damal abdu fi auni akhihi. Allah akan tolong hambanya sepanjang hambanya ini menolong sesamanya. Inilah sebenarnya rahasianya, Pak. Masalah-masalah seperti ini. Jiwa sosial ini kita mesti munculkan, Pak. Makanya Allah memperkenalkan dirinya, "Wallahu ghaniyun 'anil alamin." Allah itu maha kaya. Allah ini luar biasa maha kaya. Tapi terkadang Allah menyimpan kemahakayaannya di hati orang-orang yang perlu kita bantu. Itu sebenarnya, Pak. Makanya pribadi saya, Pak, tabe, kalau mau ki bagus rezekita, kalau mau ki bagus jalan hidupta, kalau masih ada orang tuata, jangan pernah sungkan kau berikan sedikit rezekimu untuk orang tuamu. Nasaba biasa tu tama te makkuro, biasa pada te, iyo ko dena musibola tama tuammu, Usahakan pakkatenniangi di magai. Engka tomatoa makkuke, Pak, matana millau pangelli pabbura ko anakna. Matana millau pangelli pabbura, padahal anakna moro. Sukku sammenna ko makanjang mai manittue. Iya mi ko makanja, iya ko pada-pada ni modele'na manittue sibawa anak takkalupa maneng, waliyadzubillah. Makanya saya selalu sampaikan, Pak, iya ko de tu musi bola-bola tomatoammu, usahakan pakkatenning dui. Mage, pabbura namo tu kasi matu millau nallinna matana namillau. Anre nama to tu kasi matu minallinna de nanillau. Engka si matu anakmu lo maccule umpamana larapanna anakmu motu matu nalliang agaga, natappa me de gaga dina dan sebagainya. Ini penting, Pak. Kenapa? Karena sesungguhnya orang yang mampu menjamin rezeki orang tuanya, Allah tidak akan pernah membiarkan engkau sengsara. Yang kedua, istrita, idi arane, Pak. Pakanjaki laleng pappedalletta idi ko makkunretta. Ketika engkau mampu memberikan rezeki yang baik untuk istrimu, Allah akan jamin rezekimu. Yang ketiga, cari orang-orang yang betul-betul butuh. To maladde parellu. Ya, mapani, Pak, wita. Saya sudah sering kali melihat, saya pernah juga, semoga bukan menjadi kesombongan, tapi bisa menjadi wasilah tahaddus bin ni'mah. Seorang pengemis, Pak, bosi-bosi kasi. Macinnong ko yawana jukka-jung. Nakaleppui karuna de gaga isenna. Bosi-bosi, Pak. Saya turun kasih uang. Tidak banyak yang saya kasih, 100.000 saya kasih, Pak. Tapi besoknya Allah ganti jauh lebih banyak dari itu. Kenapa? Hati orang-orang yang butuh, Pak, adalah hati yang tidak akan pernah terhijab doanya oleh Allah. Iya ko jokko ko mabbere makko tu pedang tabe tillo doangekka. Itu luar biasa, Pak. Dan doanya orang-orang seperti ini insya Allah pasti makbul. Insya Allah pasti makbul. Kenapa? Allah menyimpan kebahagiaannya di hati hamba-hambanya yang bisa kita bahagiakan. Maka bahagianya dirimu saat engkau mampu membahagiakan sesamamu. Semoga dengan wasilah persaudaraan di Akur ini, insya Allah akan semakin terjalin silaturahim yang pada hakikatnya bukan hanya sekedar menjadi ajang pertemuan seperti ini. Di samping silaturahim terjamin, tapi mari kita menyisipkan doa-doa terbaik kita untuk saudara-saudara kita. Kita sisipkan harapan-harapan terbaik kita kepada saudara-saudara kita. Karena kita tidak akan pernah mampu dan mengira di lisan dan tangan siapakah doa-doa itu akan terijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana kapangi sempat rampe-rampengki ilalenna kesempatangnge, mamagi-magi napabbarakka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari kita berdoa kepada Allah. Aja na, Bu. Cau nasedding. Semoga, iya. Idi mani bakoloki monro-monro muki idi. Tapi lisu na iya. Baik, kita berdoa barangkali, ya, kita mendoakan diri kita dan kita juga mendoakan sahibul bait, tuan rumah kita. Semoga apa yang diberikan pada kesempatan kali ini, insya Allah akan bernilai sedekah yang luar biasa di sisi Allah dan akan menjadi bala untuk besarnya. Dan mari kita awali doa ini dengan kita bersama-sama beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astagfirullahaladzim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان وأقام بها. اللهم استر عيوبنا وأمن عوراتنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا. اللهم سلم وسلمنا، جمل وجملنا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اجعلنا من عبادك المؤمنين، واجعلنا من عبادك المتقين، واجعلنا من عبادك الطائعين الطاهرين، واجعلنا من عبادك التائبين التوابين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه والحمد لله رب العالمين. هدانا الله وإياكم أجمعين. وبالله التوفيق والسعادة. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.